Mér líður vel með að geta fyllt köllun hjartans, segir sjúkraliði sem varð að hætta í bakvarðasveitinni vegna skertra námslána en hefur nú snúið aftur á Landspítalann. Reglum menntasjóðs var breytt eftir hún lét í sér heyra. Mörgum fyrirtækjum að blæða út og atvinnulífið þolir ástandið ekki mikið lengur, segir framkvæmdastjóri samtaka atvinnulífsins. Tónlistamenn óttast að jólatónleikavertíðin sé farin forgörðum. Tekist hefur að bjarga 100 manns úr húsarústum í Izmir í Tyrklandi eftir jarðskjálftann í gær. Að minnstakosti 30 eru látnir og tuga enn saknað. Fjöldi íbúa eyjunnar Samos varði nóttinni í tjöldum. Bandarísku forsetaframbjóðendurnir ferðast nú milli mikilvægustu ríkja landsins þessa síðustu viku fyrir kjördag til að ná til kjósenda. Ríflega 100 ára gömul kona segist kjósa til að finna skipti máli. Slátur, hjörtu og nýru ekki bara herramannsmatur, heldur líka eitt af ódýrasta sem hægt að fá. Nemendur í sjálfbærni og Hallormsstað í óða önn við að taka slátur og fylla forðabúr fyrir veturinn. Gott kvöld. Menntasjóður námsmanna og háskólinn í Reykjavík hafa breytt reglum til að komast til móts við námsmenn í bakvarðasveitinni. Sjúkraliði sem neyddist til að hætta sem bakvörður vegna skertra námslána hefur nú snúið aftur á Landspítalann. 56 greindust með COVID-19 í gær, þar af 17 utan sóttkvíar. Í einangrun eru nú 979 og 1862 í sóttkví. 64 liggja nú inn á Landspítalanum með sjúkdóminn og hafa aldrei verið fleiri. Fjórir eru á gjörgæslu. Landspítalinn var settur á neyðarstig í fyrsta sinn þegar veiran dreifði sér á landakoti. Nú hægt að rekja hátt í 200 smit beint eða óbeint til sýkingarinnar þar. 63 starfsmenn eru smitaðir og í einangrun og 238 í sóttkví. Liðsauki úr bakvarðasveit því kærkominn. Menntasjóður námsmanna breytti reglum nýverið svo tekjur bakvarða í námi skerði ekki námslán þeirra. Það var gert eftir að sjúkraliðin Ásta Kristín Martinsdóttir greindi frá því að lán hennar skertust verulega vegna tekna hennar fyrir bakvarðasveitina. Menntamálaráðherra tók málið upp og á fimmtudag var reglunum breytt. Bara strax eftir viðtali við hana Lilju þá átti ég vona að þetta myndi leysast og ég skráði mig í bakvarðasveitina bara strax daginn eftir. Og mætti upp á spítalann daginn eftir það. Hún starfa nú bæði á COVID-19 deildinni og smitsjúkdómadeild spítalans. Ég átti rosalega erfitt með að einbeita mér að því að gera nokkuð annað en að vilja vera bara hérna. Mér líður náttúrulega bara vel að fá að geta gert það sem að hjarta kalla á. Og hérna, staðan náttúrulega þung, alls þar á spítalanum eins og við vitum hvernig að spítalan að neðasti. Ásta Kristín í lögfræðinámi. Hún hafði lokið stærstu verkefnum annarinnar og eftir að neyðarstigi var lýst yfir á spítalanum veitti háskólinn í Reykjavík henni og öðrum í sömu stöðu frest til að taka lokaprófin. Hún getur því unnið fullt starf á spítalanum og býst við að fleiri skráu sig nú í bakvarðasveitina. Ég á vonaði að fleiri gera það, já. Og hérna, sérstaklega ef að háskólanir einnig koma til móts við fleiri nemendur sem eru með heilbrigðistækningu. Sóttvarnaraðgerðirnar sem tóku gildi í nótt koma hart niður á mörgum. Allir þurfa að bera grímur í búðum, líka börn eldri en 5 ára. Tónlistarmenn óttast að jólavertíðin verði að engu. Allflestar útgöngu spár eru á eina lund. Þetta var skelfilegt En árið ekki búið. Tveir mikilvægustu mánuðir ársins hjá mörgum eru framundan. Í jólaversluninni og fyrir marga listamenn sem sækja stóran hluta árstekna sinna á tónlistarviðburðum aðventunar. Hertar sóttvarnareglur setja enn eitt strikið í reikningin. Það var nú svo sem ekki hérna, mikið hægt að gera fyrir en þó eitthvað. Þú veist, fólk var farið að halda svona míní tónleika og sýningar og slíkt en þetta náttúrulega bara frost. Ég á aðeins að þetta verði allt orðið bótt frosið en þetta eiginlega komið bara langt niður í jörð, sko. Aðgjörunum meðal annars ætlað að bjarga aðventunni, fækka smitum svo þjóðin geti haldið jólum með sem eðlilegustum hætti. En þær eru strangar, þær ströngustu hingað til.
Allir eldri en 5 ára þurfa að bera grímu í verslunum hvort sem hægt að tryggja 2 metra regluna eða ekki. Bannað að fleiri en 10 komi saman nemi lyfja og maturverslunum og almenningssamgöngum. Sundlaugar, líkamsræktarstöðvar, hárgreiðslustofur, snyrtistofur, krár og skemmtistaðir eru lokuð, íþróttir og sviðslistir bannaðar og veitingastöðum þarf að loka klukkan 9 á kvöldin. Brot gegn reglunum geta varða sektum. Tímabilin á að ljúka 17. november en það fer eftir í hvort okkur tekst að fylgja reglunum. Bragi segir að flestir tónlistamenn séu orðnir svartsýnir á að reglurnar verði rýmkaðar þannig fyrir jól að það borgi sig að halda stóra tónleika. Baggalútur hefur undanfarin ár haldið alltaf 18 tónleika á aðventunni en það gerist tæplega í ár. Þetta bara staðan hjá öllum núna. Jólatónleikar, ég veit ekki, skipta 100 á hverju ári. Og svo eru náttúrulega allar kirkjuathafninar, kórarnir. Þetta er allt bara... Það eru bara allir heima hérna að kveikja kertum og vonaði besta. Það koma vonandi jól með hækkandi sól við skellum kvöld. Meira þessu tengt framkvæmdastjóri samtaka atvinnulífsins segir mikilvægt að rýmka sóttvarnareglu sem fyrst. Fyrirtækjum sé að blæða út og afleitt staða blasi við takist ekki að koma í veg fyrir aukið atvinnuleysi. Ríkisstjórnin samþykkti í gær að grípa til frekari aðgerða til að koma til móts við þau fyrirtæki sem hafa orðið fyrir miklu tekjutapi í faraldrinum. Bjarni Benediktsson, fjármálaráðherra, sagði í fréttum Sjónvarps að þetta væri vitnisburður það hversu alvarleg staðan væri orðin. Undir þetta tekur framkvæmdastjóri samtaka atvinnulífsins. Og auðvitað eru mörg fyrirtæki að blæða út. Fjölda atvinnuleysi er á sama tíma mjög mikið og er að aukast mjög hröðum skrefum. Það eru mánaðamót núna melgina. Og því miður eru fjöldamargir sem eru að fá uppsagnarbréf þessi mánaðamót. Og við sjáum það, við getum illa að lifa við það að atvinnuleysi verði 25-30 þúsund manns hér áramót og fyrstu mánuðum næsta árs. Það afleitt staða. Halldór segir mikilvægt að aðgerði ríkisstjórnarinnar séu markvissar. Það ljóst að staða ríkissjóðs til þess að hlaupa undir bakka með fyrirtækjum á landinu er ekki eins rúm og hún var í upphafi faraldursins. Og þess vegna mikilvægt að stjórnvöld gæti að því að aðgerði þeirra séu úthugsaðar og gagnist með mjög skýrum hætti. Margir hafi bundið vonir við að það taki styttri tíma að ná tökum á faraldrinum. Núna eru aðgerðir mjög harðar og vonandi dugar það til þess að ná verunin niður þannig að hægt sé að slaka á nýjan leik. Óvissan sé hins vegar mikil og erfitt að segja hvenær viðspyrnu verður náð. Ég held hins vegar leið og hagkerfið hrekkur í gang á nýjan leik. Þá eru allar forsendur fyrir því að við náum hér kröftugri viðspyrnu. Innviðir landsins eru sterkir og innviðir helstu útflutningsgreina eru mjög sterkir. Þannig að tíminn einn mun leiði ljós hversu langan tíma þetta tekur, en það alveg ljóst sem þú bendir á að við þolum ekki mikið lengri tíma því miður. Já, þetta sagði framkvæmdastjóri samtaka atvinnulífsins í dag, en það voru margir á ferðinni í dag og víða mynduðust langar biðraðir fyrir framan verslanir þar sem færri komu staðinn vildu út af þessum hertu sóttvarnar aðgerðum. Já, hvernig leggjast þessar aðgerðir í kaupmenn? Augljóslega leggjast þeir ekki vel í okkur í upphafi há annarri greininni. Það er jú þannig að okkur finnst ekki fara saman hljóðu mynd þarna í þessu, öllu leiti í þessum aðgerðum stjórnvalda. Við tókum til dæmis eftir því í dag að starfsemi áfengisverslunar ríkisins var greinlega flokkuð í sama flokk og matvöruverslun og lyfjaverslun sem sagt kerfislega mikilvæg starfsemi. Á sama tíma er starfsemi til dæmis byggingavöruverslunana sem eru reka sína starfsemi í fleiri þúsund fermetra húsnæði. Þar með einungis 10 manns verið inn á sama tíma og svo geta við með velti fyrir sér hvort er mikilvægara þjóðhagslega að halda áfengisversluninni gangandi í venjulegu horfi eða byggingavöruverslunin sem þjónusta til dæmis byggingaðina sem er mjög þjóðhagslega mikilvæg starfsemi. Eru þetta þá of harðar aðgerðir að ykkar mati? Já, okkur, eins og ég sagði áðan, okkur finnst ekki fara saman hljóð og mynd þarna öllu leiti. Okkur finnst að þessar aðgerðir eru gífurlegt inngrip. Það er ekki tekið nema litlu leiti tillit til þess til stærðar þess húsnæði sem að versluninni fer fram í. Það finnst okkur afar erfitt að sætta okkur við. Þess utan er það þannig að okkur, eftir sem við vitum best, að þá hefur fá og sennilega engin smit orðið sem eiga upprunu sinn í verslun og samt þarf versluninni að sætta sig við þessi hörðu úrræði.
Takk kærlega fyrir þetta, en það ekki bara kaupmenn sem reyna að fóta sig í þessum nýja raunveruleika. Grunnskólar á höfuðborgarsvæðinu, þeir verða lokaðir á mánudag meðan skólastjórnendur að reyna að móta leiðir til þess að halda skólastarfinu áfram, einmitt með hliðsjón af þessum hertu sóttvarnar aðgerðum. En við látum þessu lokið. Takk fyrir það, Höskuldur. Og út í heim Boris Johnson forsætisráðherra Bretlands hyggst setja á útgöngubann á öllu Englandi frá og með næsta fimmtudegi til að hefta útbreiðslu smita í landinu. BBC greindi frá þessu í dag. Þetta stefnubreyting hjá Johnson sem hinga til hefur aðeins vilja beita svæðisbundnum aðgerðum. Loka á öllum verslunum sem selja ekki nauðsynjavörur og aðeins verður leyfilegt að hitta eina manneskju utan heimilisins. Þá verður einnig settar ferðatakmarkanir. Yfir milljón manns hafa greinst á Bretlandi frá því faraldurinn braust út og hátt í 22.000 greindust í gær sem met á einum degi. Tekist hefur að bjarga 100 manns úr rústum í Izmir í Tyrklandi eftir skjálftan sem reiðar yfir í gær. Að minnsta kosti 30 látnir en tuga enn saknað. 5.000 björgunarmenn hafa unnið hörðum höndum að því að leita að fólki á lífi í rústum húsa sem hrundu í skjálftanum í gær. Í dag hafa þeir haft erindi sem erfiði. Konu og þremur börnum hennar var bjargað úr rústum fjölbýlishús tæpum sólarhring eftir skjálftan. Systkini barnanna var hins vegar enn ófundið nú rétt fyrir fréttir. Það ekki bara fólki sem hefur verið bjargað heldur líka ferfætlingum. En með hverjum sem bjargast lyftist brúnin á björgunafólki. Og svo eru það þeir sem enn bíða eftir að ástvinir þeirra finnist. Hayırlısı bakalım, bekliyoruz, dua edelim. Ama 4 ceset var diyorlar. Bakalım kimlerinki göreceğiz. Yeğenlerim kurtuldu da, yengem kurtuldu ama daha da bekliyoruz. Kızım var burada. Kızım burada çalışıyordu diş boylu kliniğinde. Bekliyoruz inşallah. Bir iyi haber bekliyoruz inşallah. En hefur ekki frest af afdrifum dótturinnar og alls 40 manns enn saknað. Með tímanum dvína vonir að fleiri finnist á lífi. Á grísku eyjunni Samos létust tveir unglingar í skjálftanum þegar veggur hrundi á þá. Miklar flóðbylgjur skemmdu innviði. Fjöldi fólks þurfti að sofa í tjöldum í nótt vegna eftirskjálta. Δύσκολο, αλλά πιο δύσκολο είναι για τα παιδάκια που χάθηκαν και νομίζω ότι αυτό είναι το χειρότερο σημείο από όλα. Hingað heim. Steingrímur J. Sigfússon, þingmaður Vinstri grænna og forseti Alþingis, ætlar ekki að gefa kost á sér í næstu Alþingiskosningum. Steingrímur tilkynnti þetta á fundi kjördæmisráðs Norðausturkjördæmis í dag. Steingrímur tók fyrst sæti á Alþingi árið 1983, þá fyrir Alþýðubandalagið og með langmesta þingreynslu allra núverandi þingmanna. Hann stofnaði ásamt öðrum vinstri hreyfinguna grænt framboð fyrir Alþingiskosningarnar 1999 og gegndi formennsku í þeim flokki í 14 ár. Steingrímur hefur þrisvar átt sæti í ríkisstjórn, fyrst í ríkisstjórn Steingríms Hermannssonar og svo tvisvar í ríkisstjórnum Jóhönnu Sigurðardóttur. Forsetaframbjóðendurnir í Bandaríkjunum einbeita sér að fundahöldum í mikilvægustu ríkjunum nú á síðustu dögunum fyrir kjördag. Spáðir mestu kosningaþáttöku í yfir 100 ár. 101 árs gamall kjósandi segir nauðsynlegt að kjósa til að vera einhvers virði. Síðasta vika kosningabaráttunnar einkennist jafnan af miklum ferðalögum milli mikilvægustu ríkjana. Í nokkrum ríkjum teljast úrslitin ráðin. Demókratar eiga sigurinn vísan á austur- og vesturströndinni meðan repúblikanar eru sterkir í mið- og suðurríkjunum. En óvissu ríkin eru nokkur og nú ferðast forsetaefnin þangað eftir mikilvægi þeirra. Trump byrjaði í Michigan, Wisconsin og Nebraska og tók svo Arizona, Florida, Norður Karolínu, Minnesota og svo aftur Wisconsin og Michigan. Hann einbeitti sér svo að Pennsylvania í dag og tekur svo annan hring sömu ríkin að hluta á morgun og hinn, auk það sem Iowa og Georgia bætast við. Biden fór fyrst til Georgíu, síðan Wisconsin og Michigan, þá Florida og í gær tóku Iowa, Minnesota og aftur Wisconsin við. Hann fer aftur til Michigan á morgun og megin áherslan síðustu tvo dagana verður á Pennsylvania. Þetta eru því mikið til sömu ríkin sem barist erum og eins og staðan núna Biden með forskot í þeim flestum í könnunum þó það sé víða naumt. Kjörsókn utan kjörfundar hefur verið afar góð og hefur verið boðið upp á mathanda þeim sem lengst þurfa að bíða í röð. Hátt í 90 miljónir hafa nú kosið og mestu kjörsókn spáð síðan árið 1908. Hinn 101 árs Anna Belfield kaus ekki þá.
en sá fyrsti sem hún kaus í forsetakosningum var Harry Truman 1948. Very good. How changed the world. It felt good. It felt like I was somebody. It just made me feel so good. And now I know I am somebody. Skoski stórleikarinn Sean Connery lést í dag, nýræður að aldri. Hann var fyrstur til að leika njósnara hennar háteignar James Bond á hvítatjaldinu. Thomas Sean Connery fæddist 25. ágúst 1930 í Edinborg, höfuðborg Skotlands. Hann kominn af verkafólki, mammans starfaði sem hreingerningarkona og pappinn keyrði vörubíl og vann í verksmiðju. Connery kom sér rækilega á kortið í Hollywood 1962 þegar hann landaði aðalhlutverkinu í fyrstu Bondmyndinni, Dr. No. Ferillans var áratuga langur og vann hann til fjölda verlauna, meðal annars fekk hann Óskarinn fyrir hlutverk sitt í The Untouchables, BAFTA-verlaun fyrir The Hunt for the Red October og In the Name of the Rose og þrisvarsinnum hreftan Golden Globe. Án efa Connery þó þekktastur fyrir túlkun sína á James Bond í sex myndum njósnara hennar háteignar og hann eftirlætis Bond margra. My name is Bond. James Bond. Hann lék líka föður Indiana Jones í þriðju myndinni fornleifafræðinginn knáa, The Last Crusade. Junior? Svo gerði hann breska ofurnjósnaranum John Mason eftirminnileg skil í hasarmyndinni The Rock. You sure you're ready for this? I'll do my best. Your best? Losers always whine about their best. Winners go home and fuck the prom queen. Carla was the prom queen. Really? Yeah. Connery var slegin til riddara aldamótin og nú í ágúst fagnaði hann 90 ára afmæli sínu. Hann lést í dag á Bahamaeyjum í faðmi fjölskyldunar. Það vissulega heimsfaraldur en líka sláturtíð og rétti tíminn til að fylla kistuna af ódýru mat. Kindahjörtu, nýru og lifur fást fyrir lítið og þau sem taka slátur geta útbúið máltíð fyrir 100 krónur á mann. Í Hallormsstaðaskóla verið að taka slátur. Þar stunda 15 nemendur sjálfbærni nám í litlum heimavistarskóla. Þar mikil nánd og þegar fréttin var tekin upp, mátti skólinn haga sóttvörnum eins og innan náinnar fjölskyldu. Við erum með innmat úr 20 kindum, þannig að 20 slátur erum við að verka hérna í dag. Og því fylgir að við fáum lifrina, við fáum nýrun. Sem eru uppistaðan í lifrarpilsunni á samt mör, mjólk og mjöli. Í blóðmör hins vegar notað kindablóð. Það var alveg stundum slátur heima þegar ég var lítil, en mér fannst persónlega blóðmörinn best og var ekkert mikið fyrir lifrarpilsunni. Í handskrifaðri uppskriftabók ömmu hennar sem einnig lærði á Hallormsstað sést að ýmislegt var gert úr innmat. Já, þannig eru bara réttir úr blóði og innöflum, eins og blóðbúningur með brauði. Einn nemandinn frá Bandaríkjunum en á íslenska móður. And the texture is very interesting. Þetta mjög ódýr matur. Hér erum við bara með blóð og mjöl og mör og fjaramanna fjölskylda gæti örugglega fengið góða máltíð fyrir jafnvel 400 krónur. Reyndar tvöfaldast kostnaðurinn ef notaðar eru gervivambir sem kosta sitt. Erfitt að fá kindavambir og mikil vinna að hreinsa þær og sauma. Ýmislegt hefur verið notað í staðinn, eins og léreftstulur, gömul, sængurver og nælonsokkar. Slátur ekki bara saðsamt, heldur líka vítamín og járnuríkt. Þetta lönghefð, bara í menningu okkar Íslendinga að taka slátur. Nú í dag ættum við að líta enn meira á þetta sem mikilvæga bara næringu fyrir okkur Íslendinga og tækifæri til að nýta afurðnar betur. Hrekkjavakan, hátíð drauga og nornar í dag. Víða eru hús prýtt útskornum graskerjum, köngulóavef og óhugnarlegum skreytingum og Þórhildur Þorkelsdóttir fréttamaður fyrir utan eitt slíkt. Jú, mikið rétt. Þetta hús hérna við Hringbraut í Vesturbæ Reykjavíkur hefur vakið mikla athygli enda eru skreytingarnar ekki að verri gerðin eins og sést. Ég bara trúi ekki öðrun að það fari hreinlega alveg hrollir alla sem að ganga hérna
En hryllingurinn, hann nú líka oft nær okkur en við höldum. Landmælingar Ísland sendu frá sér í gær svona hrekkja vöku örnefna kort. Og þá kom í ljós að það til nóg af stöðum sem bera hryllileg nöfn hér á landi, til dæmis Dauðsmannshóll, Illahraunsvatn, Draugadalur og Vondagil. Það aldeilis. En hjá mér maður sem veit nú meira en flestir hrekkja vökuna. Terry, þetta nú íslenskari siður en margir halda, ekki satt? Þetta reyndar æfa forn heiðinháttíð sem var tengdust að fyrsta mestuleiti þá upphaf vetursins, jafndægurum og tíma þegar myrkrið tekur við eins og núna. Og upphaflega hétta veturnætur og var reyndar hér og líka í keltneskum svæðum var upphaf ársins. Og kirkjan tekur við háttíðin og færir aðeins og það farið að nýja heitið allra heilar að messa. En upphaflega var líka tengt við blót sem hétt Dísablót og var einhvers konar blót kvenna. Og þá höfum við sögum í Íslendingasögum hvernig hópur af kvenn vættum ráðast á bæ eins og með það gerast hér að simuleiti og drepa mann. En það mjög, mjög gamalt. Það aldeilis. Þannig að fólk þarf ekki að hafa samviskubiti við því að vera haldið upp á ameríska hrekkjavöku. Þetta á bara svo sannarlega íslenska rætur. Ja, nákvæmlega. Fer náttúrulega til Bandaríkjanna frá Írlandi og Írar eru með samskonar síðir. En þar eru ekki grasker heldur nýpur sem menn sker út. En þetta ram íslensk bakgrunn og reyndar, þarf kannski að breyta nafnið. Bara í veturnættur eða dísablót. Það eitthvað til að hugsa það geta allir gert hrekkjavöku að sinni. En við segjum þetta gott héðan úr hryllingnum á Hringbraut. Takk fyrir, Þórhildur. Og við höldum áfram með hryllilegar fréttur og nú að veðri. Djúp lægð nálgast landið úr austri með vaxandi norðan og norðvestanátt og vætu. Fyrst austast í kvöld og hvassviðri verður þar tíma í fyrramálið. Víða norðvestan kaldið að strekkingur á morgun með rigningu eða slyddu norðanvert landið en sunnan til verður víða bjart veður. Kólnandi veðurinn hiti þó alltaf 8 stigum syðst á landinu. Hrafn Guðmundsson veðurfræðing fyrir nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér íþróttir kvöldsins. Guðni Bergsson formaður KSÍ fer ítarlega yfir það af hverju Íslandsmótinu í fótbolta voru blásin af í gær. Valsmenn og blikakonur urðu Íslandsmeistarar í fótbolta í gærkvöld við óhefðbundnar aðstæður. Ekki eru allir sáttir með þá ákvörðun KSÍ að flauta mótin af. KR og Fram ætla til dæmis að leita réttar síns. Þetta var fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Mér líður vel með að geta fylgt köllum hjartan, segir sjúkraliði sem varð að hætta í bakvarðasveitinni vegna skertra námslána en hefur nú snúið aftur á Landspítala. Reglum menntasjóðs var breytt eftir hún lét í sér heyra. Mörgum fyrirtækjum að blæða út og atvinnulífið þolir ástandið ekki mikið lengur, segja forsvarsmenn atvinnulífsins. Tónlistamenn kvíða jólunum. Tekist hefur að bjarga 100 manns úr húsarústum í Izmir í Tyrklandi eftir jarðskjálftan í gær. Að minnsta kosti 30 eru látnir og tuga enn saknað. Bandarísku forsetaframbjóðendurnir ferðast nú milli mikilvægustu ríkja landsins. Ríflega 100 ára gömul kona segist kjósa til að finna að hún skipti máli. Næstu fréttir verða sagðar í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is uppfærður allan sólarhringin. Við minnum líka á að hægt að horfa þennan fréttatíma sem og annað fræðslu og skemmtiefni í rúf appinu. Þessum fréttatímir lokið verið sæll.